yɛn diaal. Cɛ lɛr kɛ mal yɛn diaal, gua̱th nɔkun diaal. I hope bia tekɛ good day walɛ mɛ kɛ gua̱th nɔkun diaal tiathin. Breaking news kä ɣöö kumɛ yɛn rɔɔdɛ. Kɛn ɣöö kumɛ yɛn ɛ general, one of the breaking news ti ca rialikä kä ba bä kuɛn. Kumɛ yɛn rɔɔdɛ, mi cɔrɔ kumɛ la kumɛ janɛ la ja̱a̱ŋ kɛ rɔɔdiɛn, yɛn kɛ rɔɔdiɛn, kä yɛn kɛ tha̱a̱ŋ nuɔrä ti kɔn ti tëëkä kɛɛl ba kɛ yɛn. Ɛ kɛɛl kä ti kɔn in ba bä kuɛn. Kɛ ruac yɛ pan, first bɛ tuɔk kɛ ruac yɛ pan, mi ruac yɛ pan thin, then bä kulɛ wä kä breaking news. Bä kulɛ wä kä news na kɔn. First, pan cɛ bɛ raar, I was really so sad. Tɛ nɛy ti ca ŋä moc wujum ɛ kɛn. Kä cä kɛ lat, cä ciöt kiɛn kuɛn. Nɛy ti kɔn ni moc ŋä wujum. Cä ŋä mëë cä na wä bap, bat ɛ ɣöö mi cɔal ɛ plural, la ruac ji̱ kɛ ɣöö bap inaath. Ɛ jɛ nan te thi̱n nɔnɔ kä plural a bap inaath. Nɛy dhiec mi ci la nɛy dhiec bikɛ bap. So whatever duɔ̱ɔ̱p ɛ ci liŋ ni jɛ mɔ, cɛ yi dee jiɔŋ ni bɛ liŋ duɔ̱ɔ̱p bɛ wër kɛ mi nan ni cɛ kɛ liŋ liŋ kɛ ŋä bi liŋ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö raan tɛkɛ liŋ ni kä kɔn. Mɛ ruac raan tɛkɛ ram dee condemn, kä cɛ liŋ ni ji̱ gɔaa kɛ ram dee la thuɔ̱k kɛ ram nan. First ba jiɔn ni ti kɔn ni ca ŋä yɔrä kä kɛn, kɛn ni ti kɔn ni ca ŋä bac message ni kɛn ni ca ŋä advice kɛn, ca advice dɔ kun cɛ kɛ liŋ. I hold your voice. Ca advice ni kun cä kɛ liŋ, kä ca nyin kun cä kɛ kui̱ŋ lät kä wunɛ ni ba tha̱a̱ŋ kiɛn nyɔ liɛŋ ni walɛ kä ba kola wa kä duɔr kä rɛw kä diɔk. Ci dua liŋ duɔr kɛl bä rɔ kɛ yuɔr thin nɔ bä raan ko moc wujum kɛ bä wee ŋa ɣän ni ci kuɛn tɛ nɔ. La wa kä kɛl bä wä thin kä rɛw kä diɔk. Bä wä thin kä diɔk kɛ kä rɛw, and then after that bɛ kulɛ wä ca ko tɛkɛ riet ti di kui̱n ɛ lat, kä tɛkɛ riet ti di kui̱ lat raan, kä ji̱n kiri ji̱ du pal piny tɛkɛ riet ti ca̱a̱t. Ɛ run di raan di riet jäc lɔrä mɔ ɛŋɛ kɛ tham di raan di riet jäc lɔrä kä kiri duɔr kiri kɔŋ, kiri kɔŋ guic. Yɛn i̱ ti kɔn biaŋ ɛn ɔ bap ni dɔk diaal, please, wä nyɔk kɛ liɛŋ ɛn tɛp bi gɔaa, cɛ bap ni dɔk diaal. Bap ni ni tɛ ni ti ma yɛn ni ci kulɛ ŋuan cikɛ la ni ŋuan kɛ cikɛ la dhiec jɛn cɛ ku bap ni kɛ kɛn diaal kɛ ji̱ thuɔɔ duël kɛl jɛn ɛ bap ni kɛ mi la ni wä garɛ ti ti lɛr kɛ duɔɔ ti kɛ garɛ kuɛ kɛl kɛn diaal kä kɛ ŋuan kä cɛ kɛ guic kɛ run diaal ti. Cɛ la ni wä yɛn dɔk diaal jiɛ yɛn nɔ. Kä cɛ la ni wä ji̱ Pangak diaal jiɛ kɛ nɔ ci mi yaŋ mi wä jumɛ ram kɛl gat Pangak. Cɛ la ni wä jiɛ kɛ gat ji̱ Pangak diaal nɔ. Kä cɛ la ni wä ni nɛ cɛ gak kɛ kɛn ji̱ Bintiɛw diaal nɔ, kä cɛ gak kɛ kɛn Bul, kä cɛ gak kɛ Lak, kä cɛ gak kɛ Thiäŋ, kä cɛ gak kɛ Gajiök, kä cɛ gak kɛ Gajaŋ, kä cɛ gak kɛ Lɔw nɔ. La den nɛy ti ma yɛn ti kɔn ca ŋä target kɛn. Kɛn nɛy ti kɔn ti la de wä kɛn kɛ community mɛn ca ŋä target kɛn. And that's my point. Mɛ go̱o̱r bi ŋa̱r argue thin, please, you highly welcome. Mɛ anytime diri ŋa yɔrä kä. Wanɛ kä breaking news bä kulɛ wä ruac. Breaking news kumɛ Jubɛ, yɛn rɔɔdɛ, cɛ na yɛn, cɛ jɔrɔl cɛ kɛ yɛn tɛkɛ general ti ŋuan ti ba yɛn kɛ njuɔmɛ. Jɔrɔl tha̱a̱ŋkiɛn Nuɔr, tha̱a̱ŋkiɛn Ja̱a̱ŋ, kä tɛkɛ politician ti ba yɛn. Kɛ kɔr pay mɛ kɛ liw, pay bi bɛnɛ, pay diɔk mɛ bi bɛnɛ, bɛ tɛkɛ yɛn ti nyin ŋuan. Ni ti nyin ŋuan ba kɛ yɛn, I will never mention the name, kä I will never go through name, but joni ni ti nyin ŋuan, kä ji̱ kumɛ, ti tɔ kumɛ Ja̱a̱ŋ mi nan tekɛ kɛl a ti cual rɔ tɔ kumɛ Ja̱a̱ŋ cual rɔ kɔ kumɛ. Mä Nuɔrɛ kiɛn kɔn cual kɛ rɔ kɛ ji̱ kumɛ ba rɔ yɛn. And mark my word, it's not easy. Biɛ liŋ cɛrɛ kɛ one sentence, ba naŋɛ gɔaa mi ti kɛ kumɛ, naŋɛ gɔaa wo ŋun ni cäŋdu. Bi na rɔ yɛn. So ba rɔ diɛn yɛn, according to information ti jɛ ba diɛn yɛn ni ji̱ kum, kɛn ni kɔn cual kɛ rɔ ji̱ kumɛ. Ci Kiir cɛ decision cɛ mɛk, kɛn ni kɛ ti kɔn tɛ kɛ ti kɔn kua dhɔl ruac kɛn ta̱a̱n tɛ na ma kuɛ luɛth na, ɛn wo ba na yɛn. Ca ram na ni la Maulana mi na la lu, mi la te kɛɛl gar mi car ca yɛn. Jɛn kä Blue House, kä Blue House cɛ thiaŋ ca ni ti nyin ŋuan ca kä nyɔn naŋ rɛydɛ. So ca rɔ yɛn jɔrɔ kä mɛnɛ Biɛl Farm, bi na diɛn yɛn bä kä Biɛl Farm. Biɛl Farm, la bɛ headquarter yɛn ji̱ Ja̱a̱ŋ, ba rɔ yɛn thin a ni ti, a kɔr pay mɛ kɛɛliw, bia liŋ ni ɣöö ca ŋa yɛn, ca ŋa yɛn, ca ŋa yɛn. So should be surprise, mi wä kɛ wä liŋ ɣöö ca ŋa yɛn, ca ŋa yɛn, ca ŋa yɛn. That's the good thing. Tɛkɛ ti nyin ŋuan ti ci gua̱c kamä jɛn a fil la bɛ ri̱ŋ tueny kɛnɛ Salva, but tɔtɔ ŋut a kakɛ ni go̱rɛ gɔaa bäkɛ nyuɔl yɛ mi wakɛ wä jiɛ gɔaa ta tafasil kiɛn cikɛ ruac kɛ telephone, but ka rɔ̱t yɛ liŋ kɛ telephone. So tɔtɔ bä wee mi go̱rɛ kɛ ɛmɛn wee cɛ detail kiɛn cɛ kɛ jiɛ ba bä kuɛn yɛ. Akuac Wäl lätdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ wä nɛnɛ jɛn bɛ rɛy kal kua̱r bɛ clean. Ca wut in cɔalɛ Mike ca yiɛn kä cɛ rɔɔdɛ bar, ca dee käp cɛ rɔɔdɛ bar, cɛ rɔɔdɛ tɔ̱ guayɛ tɔ̱ thin ɔ Mike. Kɛ ɣöö go̱r kɛ ɣöö ba yiɛn kɛ ɣöö tɛ ti ŋuan ti ci wä jiäk rɛy kal kä kɛ ti cɛ duɔrɛ jɛn Mike. Kɛ jɛn lätdɛ kɛ ɣöö dee na assassinate kä diɛ wä jɛ Jubɛ bɛ tekɛ assassination mi di̱i̱t kɛ pay diɔ̱k ɛmɛ bi bene. Kua̱r in ŋuan ba kä bar kua̱r in ŋuan, kɛ unknown gunmen bɛ luc lätdɛ dɛ unknown gunmen kan cɛ cuɔ̱ŋ. But unknown gunmen, I believe, kɛ in this month yɛn ji̱ Jubɛ tiɛɛr rɔɔdun ɛ gɔaa kɛ unknown gunmen. Ɛn ram mi ŋäc rɔɔdu ci lɛp bi kɔ yɔr. Kɛ ci kɔn gua̱c kɛ na rɛy Jubɛ, unknown gunmen bɛ latdɛ bɛ tuɔɔk kɛ jɛn pay diɔ̱k. And make sure biɛ ŋa̱c ɛn latdɛ mɛ run kɛnɛ muɔlɛ bi wä cop thuk ciënu ji̱ ram mi nani mɔ mi ti kɛl kɛ kumɛ bi unknown gunmen bɛ lät very hard at this month, at this coming month kɛ pay diɔ̱k, wä kɛ pay ŋuan, wä kɛ pay dhieec. Bi lät nɛ lät unknown gunmen. Kä kɔn Nuɔrä min bia ŋa̱c ɛn wunɛ nɛ, ko̱r ɛmɛ ci ja̱a̱ŋ cɛ loc, ci ja̱a̱ŋ loc pa̱nynikiɛn, kä mäni kɔn bä banɛ loc pa̱nynikɔn. Ja̱a̱ŋ ca loc pa̱nynikiɛn, kä mäni kɔn banɛ loc pa̱nynikɔn. Ja̱a̱ŋ ti, ja̱a̱ŋ kua nɛy ti kɔn te det ti kɛl Nuɔrä kua kɛ target, kä kɔn bä banɛ nɛy ti kɔn te kɛl kɛ ja̱a̱ŋ banɛ kɛ target. And this is our next step, mɛ banɛ wä thi̱n kɔn diaal. So our next step, kä kɔn Nuɔrä, ba lanɛ counter. Let me make sure liŋɛ gɔaa word mi latdɛ mɛ. Our next, good morning, Queen, mal mi gɔaa lɔŋ kä di mɔy, Queen, Nuɔr Queen, mal mi di lɔŋ kä di mɔy, mal mi gɔaa. Our next step, ɛ counter kärɔɔdan, kɔn kärɔɔdan. Counter kɔn kärɔɔdan. Jɛn next step. Ci mi go̱rɛ bä lar yɛ. Yeah, this is my, always I call it the holy thing that I write thing on it. Canɛ thuɔ̱k kä mi cɔalɛ open source intelligence. Canɛ thuɔ̱k thi̱n. Kä canɛ thuɔ̱k kä open information ti kɔn lät kɔn kɛ. Kä canɛ thuɔ̱k bä kä ti nyin ŋuan. So at this time banɛ wä kä counter. Kɔn Nuɔrä banɛ wä kä counter. Ba rɔ counter. Kɔn kärɔɔdan ba rɔ counter. Cuɔ̱nɛ jɛ naŋ ɛ jok. Banɛ rɔ counter. Banɛ rɔ counter di. Ram mi te kɛɛl kɛ kumɛ. Ɛ cäŋ maari kɛ jɛ. Ŋäcni jɛ bi nɛ counter. Mi wa wä jɛ ba bath. Period. Ram mi te kɛɛl kɛ kumɛ. Mi lät kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Bi nɛ counter cie mi ja̱a̱ŋ moc kɛ nɛ ti kɔn ti guɛc kɛ dee te kɛɛl kɛ Nuɔrä kua counter. Banɛ kɛ counter. Te pany bi lät nɛ counter kä kɔn. Ci bi lät nɛ defense kä ci bi lät nɛ open source intelligence. Ba bi lät nɛ counter kä kɔn. From this year, this year tuɔɔk nyɛ pay diɔk kɛn tädi mɛ. Kɛ dee ɛn ɔ pay diɔk. Kɛ pay, dee ɛn ɔ pay rɛw. Pay diɔk ban lät nɛ counter. Counter mi wa lät. Lɔ ju ci la jiɛth ji̱ ram mɔ bi la but yey. Ran nɛ ŋu dee kulɛ nɛ ŋu. Kä ŋu dee ŋu ca bar. Kä diɛw ji̱ nɛ bar kɛ jɛ diɛw jɛ kɛ ŋa̱nɛ. Yes. Ban tekɛ counter. Ban tekɛ counter. Counter military. Counter Nuer counter, Nuer military counter, Nuer police counter, Nuer ŋu ka barɔ counter. Kä meaning of counter, a jɛ ca naŋ a naath kɛ misunderstanding counter lo ni wun ni ɛ intelligent kä ruaadɛ no. Di ɛn a counter, ɛn a counter a mi lätdi, mi lätdi ni style nar kɛ ram mɔ. Style mɛ ca jiäk kɛn nak kɔn kɛ jɛ mi banɛ kɛ näk kɛ jɛ ba ɛn gar ti kɔn ti kui̱ mi. Style ca rɛ jiɛ mac kɛ kua kɔn ni lɔ a wa kɛ mac mɛ ɣɔk kɔn ni banɛ ɣɔk kiɛn banɛ kɛ mac ɛn ni ti kɔn ti kui̱ mi. Style mɛ ca jiäk kɛn wun ni te kɛɛl kɛ ja̱ŋ ŋuɔ̱t kɛ naath banɛ kɛ lɛ ni ŋuɔ̱t ba. Style mɛ ca jiäk, lɛr kɛ kɔn ti jiäk banɛ kɛ lɛr ti jiäk. We will do the same counter. Canɛ jɛ bi nyɔk kɛ päl ɛ kɛ nɛ kɔn cuɔnɛ kɛ lɛr ni, no, no. Banɛ counter banɛ jɛ lɛl. Ji̱ ram min ti kui̱ mi. Ji̱n cien te cɔw di kui̱ mi. Ŋäcni jɛ wun nɛ yɛn ɛ cien nan ca cɔwdɛ nä ɛ cɔwdu kui̱ mi ba cɔwdu ba nä. Ɛ nuɔrä ci nɛ bi go̱r ba wä go̱r ba kɛn ɛ ŋuunɛ nɔ ɛ nuɔrä. Ji̱ ram mi nan in te dämuɔɔr kui̱ mi nä ɛ naath ba dämuɔɔr ba nä ko dämuɔɔr cɛ naath cɛ kɛ nä. Ji̱ ram mi naan in gui̱i̱n ɣöö nɛnɛ ɛn ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä gɔaaɛ ba gaatku ba kɛ näp yɛ kulɛ jiɛn bɛydɛ. And this is where we going. Kä kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kärɔɔdan ba rɔ jɔl ɛ clean, banɛ counter banɛ jɔl kɛ länä. Kua ti kɔn in tëëkɛ. Ɛn garɛ ku ma mal dial bi cual jɔw takä live. Ram ŋäc jɛ bɛ cual jɔw ma mal dial. Kɔn banɛ rɔ counter. Kɔn banɛ rɔ counter. Kua ti kɔn in tekɛ kɛ ɛnɛ kɔn. Ti kɔn in te kɛɛl kɛ kumɛ la ti ni ti kɔn te kɛɛl kɛ kumɛ. Kɛ kua kɔn. Cikɛ kuakiɛn. Thilɛ kuat ya nuɔ̱n dɔɔr kɛn kä kɛɛl mëëdan. Ɣɔk ti kɔn tëëkɛ cikɛ ɣɔkiɛn ti leny ni na kɛ ɣɔk kɛ leny na puɔr kɛ nɔw kɛ ɣɔk kɔn. At this time kɛ ŋuamɛ mɛ tanɛ thinɛ. Banɛ counter banɛ jɛ lɛl. Thok mi ala päl. Ɣɔk ti kɔn tëëkɛ rɛy dhɔaran gaat ti kɔn ikɛnɛ kɛ kua̱r ti kɔn ti kɛɛl kɛ ti arä mar jaŋ kɛ ɣɔk kɔn. Banɛ kɛ naŋ cɛ kɛ yɛn ŋuan liɛŋ ŋä gɔaa ɣɔk ti kɔn tekɛ kɛ jɔrɔ lɔ kɔn diaal kɔn te ɣɔk rɛy cieŋ kɛ ɣɔk kɔn. Cikɛ ɣɔkiɛn. Yio̱w ti kɔn tëëkɛ kɛ yio̱w riɛm, yio̱w riɛm gaat nuɔ̱t kɔn icam kɛ, kɛ yio̱w kɔn cikɛ yio̱wkiɛn. La dee bum yɛn i̱ diaal pal la nɛ counter rɛydan. Canɛ bi la nɛ counter duŋ jäŋä mɛ canɛ gɔaa canɛ jɛ ŋa̱c kä canɛ jɛ jiäk kä canɛ tharɛ jiäk kä canɛ ŋa̱c jaŋ. Cɛ rɔ bä gä kɛ nuɔrä canɛ jɛ ŋa̱c kɔn diaal. So at this time banɛ go̱n banɛ ku wi̱i̱ni cɛ gä rɔɔdɛ mɛ. And I will start my job from today and forward bä la nɛ counter. Bi open source bɛ te thi̱n bä cɛ wä cɛ päl. Ɛn wä bä malumat bä kɛ no̱o̱ŋ ka yɛ päl. But go̱o̱rɛ wä bä infiltrate kä malumat ganä kɔn. Garä kɔn ni mëëdan kamɛr wä kä jälkiɛn wä jiɛ yɛ gat wä ma wɛ kɛ wɛ Nairobi kɛ wɛ Kampala kɛ wɛ ni ka jɛ ka yɛ mɛr counter. Ɛn wä kun puɔ yɛ jiɛn ciendɛ thiaŋ cɛ jiɛn cɛ jiɛn cɛ wä jäl kɛ cɛ wä duɔp dhɔar kiɛɛr ka jɛ ka kɛ kɔn counter. Ɛn puɔ̱nydɛ wurin cɔal ɛ ko̱o̱r wiaa cɛ jiɛn guäth mɛnɛ cɛ rɔ ciɛn cɛ mɛnɛ wä lɛl ka jɛ counter. Ɛ wurin cɔal Tut Kɛw Gatluak ka yɛ mɛr counter mɛ cɛ ben Egypt ɛ. Mɛ cɛ ben Egypt ɛ mɛ i̱ bɛ go̱rɛ ka yɛ counter. Ka yɛ go̱rɛ wä bɛ guɔ̱r ɛn Tut Kɛw Gatluak, Tut Kɛw Gatluak mɛ cɛ wä nɛ kä bi mɛ cɛ cop nɛ kä dirɛ mɔ nɛ kä Egypt ŋu mɛ lɛlɛ kä Egypt kä Tut Kɛw ka kɔ counter ɛn garɛ. Ɛn garɛ kɔn cakɛ la counter cakɛ la guɔ̱rä. Ɛ counter ɛ mɛ lɛ ri mi na lɛr kɛ ram mɔ. Kanɛ kɛ mɛr counter kä kanɛ kɛ mɛr gurä la lan lɛr kɔn kä wee nyin kɔn lan ni nyin kɔn lɛr kɔn kɛ. But at this time gar ti kɔn rɛc ba kä counter. And from today bä naŋ lär bita intelligent bɛ cɛ bi mɛr yɛn nuɔrä. Cɛ lär bita media bɛ te thin, but cɛ bi dinä jɛn bi dinä pek intelligence jɛ lar yɛ gɔaa. Bi dinä pek bita intelligent. Kän intelligent latdɛ ŋa̱ckɛ jɛ ram mi ci kɔlɔt kɛ intelligent cɛ easy. Ɛ jɛn woo mi ciɛ get ready ba get ready. Kɛn two way kɛ intelligent. Mi ci get ready ba get ready. A raan ci jɛ naŋ lap jiök kä raan ci naŋ lap mɔŋ kä raan ci guic mɛ ruac mɛ ruac nɛŋ ni kɛ sake of the media, no. Kä raan ci la guic dee tɔk ruac jɛ lɔŋ, no, ca ruac jɛ lɔŋ. Ni di kɔn ŋa̱c kɛ ŋä ti cɛ pi̱th kɛɛlɛ kɛ ca ruac jɛ lɔŋ. Tha ruac mi dada cäŋ na bä miaŋ yɔr kɛ raan kɛ media mi ni kɔ nyaŋ ŋa̱c kɛ ni ti fɛ miaŋ yɔr kɛ raan. Ca kɔ la mɔŋ kɔ bakɔ 1 hour naŋ kɛ 2 hour kɛ bakɔ 30 minute naŋ, no. Kɛ political discussion, no. Cäŋ gua̱th discussion cä la wathin lɔŋ bi duɔ discuss kɛ na bä tekɛ 1 hour, 2 hour, no. La wakɛ kɛ 15 minute yɛ lɛl kɛ 30 minute yɛ lɛl bä rɔɔdɛ withdraw. Ɛ ta̱a̱ dan ruacɛ kɛ raan kɛ 30 kɛ mi yi ŋuan lɔŋ ɛ 30 minute to 45 minute bakɔ gä. Ko I'm not going to all information kä wä bä jiön a ŋän ŋa̱c ɛ ŋɔa kä ŋa̱c ɛ kɛ nyin South Sudan ya. No, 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 that's not my job. Ŋa̱c ɛ nyin South Sudan, ŋa̱c ɛ nyin dhɔar mɛn cɛ ŋa̱c ɛ kɛ. So ŋa̱c ɛ kɛ kɛ wä nɛ cɛ kɛ study lam ŋän kɛ cɛ kɛ guic lam ŋän. Cɛ ŋa̱c ɛ kɛ nyin SPLA, ŋa̱c ciaŋ mi ni ruac ɛ kɛ nyin SPLA wä nɛ mɛ cɛ wä kuɛ kɛ. Ciaŋ mi ni ruac ɛ kɛ nyin Nuɔrä cɛ wä kuɛ kɛ. Ciaŋ mi ni ruac ɛ kɛ nyin ŋu, no. Go ruac ɛ kɛ mi specific. Thank you so much from South Sudan. Ruac yɛ kɛ mi specific. At this time, bi na la lat intelligent ko ma kan jɛ luɔc ciëndan lat intelligent ci mi lat kɛ ja̱a̱ŋ ma kan jɛ luɔc puɔ̱nydan banɛ rɔ liŋ banɛ ram mi go̱o̱r woo ba wuc ba wuc ba ram mi go̱o̱r kɛ ba päl ba päl ma kan jɛ lat. Canɛ bi wä nhiam kɔn wara. Ma kan rɔɔdan liŋ ni kä rɔɔdan ɛ banɛ go̱o̱r ni woo ŋa̱k mɛ ba liŋ ba liŋ ba kui̱ ni go̱o̱r canɛ bi wä nhiam kɔn wara. Every year bi la kueth ni kɔn bi la gak ni kɔn ko ŋot ɛ rɛydan. Ŋot ɛ rɛydan. So kɔn cɛ ben kä cop kä wä ni kɔn barɔ liŋ. Unknown gunmen bɛ lä rɛy nuɔrɛ ci bi te ni jɛn kui̱ kä wä barkɛ ni nuɔrɛ kɛn unknown gunmen bɛ lä rɛy nuɔrɛ. Kɔ unknown gunmen. Ɛ ley ma moc ɛn a dual cäŋ ni ji̱ Juba dual kɛ jɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn unknown gunmen banɛ riɛr idan. Banɛ tekɛ unknown gunmen mɔ nuɔr. Ci bi la unknown gunmen cikɛ bi la ja̱a̱ŋ kärɔɔdiɛn. Banɛ tekɛ unknown gunmen mɔ nuɔr kä lätdɛ against diɛn nuɔrä ti kɔn. There is no joke. Unknown gunmen ci tha̱a̱ŋkun ci kɛn ɛ ŋäc ɛn wä nɛnɛ. It's around the world. Cɛ tekɛ South Sudan kärɔadɛ. It's around the world. Is a man mä moc ram mi nan guɛc kɛ ciɛ dee la target ba eliminate cɛ thuɔ̱k. Ci thil ti ŋuan lɛt kɛ. Ram mi di̱i̱t ram mi tɔt dee ŋuɛt guɛc kɛ jɛ wä bɛ la obstacle bɛ cuɔ̱ŋ nhiam nath ba woc. Why not? Bi na wee wä nhiam. Ci na bi cuɔ̱ŋ kɛ wä ca woc. Ci wi̱c muɔ̱n bi da̱k kɛ wä ca woc. Ci na tek bi päl kɛ wä ca woc. Ba woc kä bi na wee wä nhiam. So at this time, cukɛ kɔn wä mi da kɔn wä thil jɛ. Ɛn wä di raan deri yɛ eliminate thil jɛ kä kɔn wä di raan deri yɛ go̱r ɛn wä nɛnɛ ramɛ. Ɛ biɛ wi̱i̱ nhiam gan kɛ, kä biɛ wi̱i̱ nhiam cie manɛ, kä biɛ wi̱i̱ nhiam gat ti pi̱i̱thɛ, kä kɔn dak ɛ lɔŋ kɔn wärä. Kɛ kɔn tanɛ kɛ lɔc. Mi gɔaa mi la la ni wä ni bɛ dun de jiɛ ram mɔ. Kä kɔn. Mɔc ŋa kɛ thäm. Ɛ kɛl mi tëë kɔl a buɔ̱n palɛ jɛ bɛ dun ɛ wä jɛ kɛ jɛ dɛ. But at this time, cɛ lät kɛ ji̱ Jubɛ. Cɛ lät kɛ kua̱r kɔn te kä Jubɛ. Cɛ lät kɛ kua̱r kɔn in ti te kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Cɛ lät kɛ kɛ. Ko ti tha̱r kɛ kɔn ti kɛ kɛn. Ba päl in diet ɛ diet Pa̱a̱n Gak kɛ ji̱ thɛrɛ Pa̱a̱n Gak bɛ na ku lɔth, bɛ na ku lɔth, bɛ na ku lɔth, bɛ na ku lɔth bi puɔ̱ny na bɛ yɛ bec. Kä dɔ̱ŋ cɛ bi ŋa li̱w. Dɔ̱ŋ bɛ lɛ wä li̱w ni kɛ lɛr kɛ taŋ kɛ nyɛ liaamɛ gat däma liaamɛ nɛnɛ te ram kɛ cäŋdɛ. Dɔ̱ŋ bɛ li̱w ni kuam nan lɔ̱ŋ. That's why wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɛkɛ mi yɔal elimination ba raan ba woc. Mi ca guic cɛ kɔ bɛ na lɔth ba woc. Ɛ jɛ nɛn a gua̱n di̱t kän ni ji̱thɛ mi ca mi ya bär cuɔ pun ni ji̱thɛ. Cia ŋa̱c nɔnɔ bä cia nen. So wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ läni ɣöö raan mä nyuunɛ naath ba woc. Jɛn läni jɛn. Kä jɛn wä na nhiam. Mi gɔw kɛ ja̱a̱ŋ ɛ wä ja̱a̱ŋ mi tekɛ ja̱a̱ŋ mi ca guic cɛ kɛn. Ciɛ mi wa gatdan ni cɔal ɛ Wuɔl wi̱i̱n mi wa eliminate kä Lake State ku ti ja Bahr el Ghazal mi wa eliminate. Gatdan ni la but ci dee gak Kiir. Ni di nyi ŋuan kɛn ja̱a̱ŋ ti kɔn but ɛ gak Kiir kua kɛ eliminate kä kɛn ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn. So cɛ dee mänä kɔn kä wä kɔn ku la kiɛn kɔn wan wanä kɔn luaak Kuɔth ɛ yinɛ ɛ palä kɛn ɛ kɔn kɛn iti gɔw kä wa mi nak kɔn kɛn. Jɔrɔ lä kɔn diaal kɔn te kä jur wa mi nak kɔn kɛn kɔn unknown gunmen cɛ lät kui̱diɛn. Duŋ lät unknown gunmen kui̱diɛn ciɛ mi lät kui̱ ja̱a̱nä cäŋ canɛ gɔw kɔn nuɔrä. Diɛn gɔw dee lec dä kɛn ja̱a̱ŋ. Unknown gunmen mä lätdɛ kui̱dan ɛ gɔaa. Ci mi lätdɛ kui̱ ja̱a̱nä diɛn ɛ gɔw. Diɛn guiy ni puɔ̱ny jäŋ ɛnɛ. Lakin kɛ wä nɛ kɔn canɛ kɔ guiy ni wä nɛ thilɛ ŋu. Banɛ ba dundɛ wä jiɛ nɔ thilɛ wä bi ram mɔ dundɛ wä jiɛ gɔlä. Ba lät kɛ lät ɛn anything lät jɛ ran kɛ test. Thilɛ mi bärɔ ben nhial wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi dee pɛn piny inɛ thil kɛ jɛ ni nhial jɛ la pɛn kä ruaadɛ la pi̱w. Lakin do̱th rɔ̱kiɛn lar kɛ tet. Do̱th rɔ̱kiɛn lar kɛ tet. Kɔn from today, ɛ bɛ tim ni kä pay diɔk a wä nhiam. Bä la lar bitaat counter jɛn bä la ni jɛ. Bä la lar bitaat counter. Thilɛ mi cɔal ɛ päl. Thilɛ mi cɔal ɛ ŋu. Bɛ la nɛ rɛy duël ɛmɛ bi tha̱a̱ŋ wun bikɛ la surprise. It doesn't need wun ni ɛ ko cɛ study ŋa̱c cɛ luɔtdɛ. Ko run diaal ta̱a̱ ku yi̱dɛ kä ɣöö mi wee step by step mi ci mɛ thuɔth bi wä kä mɛ mɛ. Ciɛ wä jiɛc ni ji̱n bi la riŋ kä mɛ bi riŋ kä mɛ no. La thup mɛ bi wä kä mɛ bi mɛ thuɔth bi wä kä mɛ. Ŋän, I'm a man of my words, I'm a man of action. Ci ŋän ɛ man a la ruac ni jɛn. Tha̱a̱ŋ ŋuan den tɔ̱ ruac ni jɛn. La ruac ni kɛ social media. Den tɔ̱ ruac ni jɛn. Ta̱a̱ kɛ ti ŋuan ti la̱t. Ti cäŋ nan banɛ nyuur cäŋ kɛɛl bäkɛ waŋkɛ bɛ li̱th kɛ bi tha̱a̱ŋ ŋuan bikɛ surprise. Ba ŋa̱c ɣöö tha̱a̱ŋ dɛŋ tɛl lɛt kɛ action. Nɛn ta̱a̱ lɛt kɛ mɛr kɛ mɛr la 30 minute kä ŋuan kɛ 30 minute la naŋ ti la ruac kɛ ŋä. Cuɔr but kui̱ kɛ cikɛ kui̱ ŋuan kɛ. Ɛ 45 minute la ruac kɛ ŋä luaŋ kɛ mi di̱i̱t ɛ kɛn. Gua̱dɛ diɛn. Gui̱ jɛ ji̱n thilɛ mi di̱i̱t luaŋ kɛ lakin gua̱dɛ diɛn luaŋ kɛ mi di̱i̱t ɛ kɛn. 'Cause I know my target. I know what I'm doing. Ci ruac ni ŋä lɔrɔ sick of when, sick of talk. Bi ben ni ŋän bä bä ruac kä bi ben ni ŋän sick of, I'm looking for position. No. Dee rɔ mi kɛ time dee rɔ mi buk mi dee kuɛn ni jɛ. It doesn't matter to me. Ma time dɔ. Dee rɔ mi buk mi dee kuɛn ni jɛ bɛ dee bä ruac kɛ yɛ. Cä bä ruac kɛ yɛ kɛ biaŋä muc kɛ biaŋä pat tet kɛ biaŋä muc kɛ yio̱w kɛ no, no, no. Ba kɛ wun nɛ ta̱a̱ kɛ puɔ̱ny mi go̱o̱n ni ɣöö Nuäär bɛ la clean. Nuäär bɛ gɔaa. Rɛy Nuäär mi nan bi jal thi̱n free cuŋ wi̱c jun ɛnɛ ɛ ji̱n secure. Komi bini bum ni security wi̱i̱ mun go̱o̱r nan ni security wi̱i̱ mun kɛɛliw. Go̱o̱r nan ni security ci la go̱o̱r ni ral. Kä ci go̱o̱r gua̱a̱ mi cakɛ ni go̱o̱r ni security. Ɛn ran go̱o̱r ni gua̱a̱ mi safe. Go̱o̱r ni safety. Safety du mi kua disturb cäŋ ni ɛn gat du mi kua disturb diri jiɔ gat diri lɛn rɔ lɛ gueny. Gueny kɔn mi ci kɔn gueny ban guac. Very simple. Very simple. Safety is more important thing. Security and safety are more important thing to anybody. Dap kä ram mɔ man kɛnɛ guan cäŋ ni ŋa̱r kä ti kɔn dap kä mandiɛn tekɛ mandiɛn mi göl ta̱a̱ kɛ maar mi göl. Ca safety dee päl kɛ dundiɛn no pa̱a̱l gaŋ ni kɛ ko kuɛy kɛ. But mi wa gua̱n na cuɔp bi ram wur kɛ safety de kä kɛ bi ram jɛ guiy wun ni mi dee lɛl luŋu a lap jɛn ko tɛ ŋith. Ko situation nani bɛ wä face kɛn situation cɛ face ci bi la kɛl. Situation cɛ face kɛ South Sudan kɛn situation ba face kɛn kɛ gua̱ bikɛ face ni cɛ kɛl. Kɛ go̱o̱l. Situation ni bikɛ la go̱o̱l. So next year situation dee go̱o̱l. Kä this year situation dee go̱o̱l. Next month situation dee go̱o̱l. This month situation dee go̱o̱l. Cu ŋɔ̱ dee la ba bi situation ni kɛl no cɛ kɛl. Run tëë ci wä tëë ci lar kɛ run kä ti bi lar run tɔ kɛn ben tɔ cikɛ ti kɛn ben cikɛ ŋäc ti ci lar cikɛ par cikɛ duɔth. So you need to plan for wun ni step by step. Lɛ ni nyin ku step by step. Ŋän cɛ thuɔk kä plan kä motivation and awareness along ca bi te thin along, but bi focus kä counter. Ku nani nä kɔn cɛ jaŋ ni nä kɔn. Kɔn wärä kärɔ dan ku pal nɛ ni tin jiɛrɛ idan. That's the problem. Min nä kɔn min jiɛk kɔn a kɔn kärɔ dan cɛ ci di nä duun jaŋä. Ci bum nä duun jaŋä jaŋä jɛ nan ci kɔn defeat. Ci bum nä duun jäŋä jaŋä jɛ nä kɔn. Ci bum nä duun jäŋä jaŋä jɛ nä juuc kɔn. Kɔn kärɔɔdan go̱o̱nɛ clean up. Kä clean up a tuɔ anɔn gɛn mɛn. Bia wiee, yes. Bɛ tekɛ wiee mi di̱i̱t, yes. Bɛ tekɛ bɛl mi di̱i̱t, yes. Bɛ tekɛ ŋɛɛny mi di̱i̱t, yes. Ba ŋä mi wujum na te pany ka̱ŋ ni mi wujum. Ba ŋä wujum na den tuaŋ. Nene ci la ni tie kɔn. Ca ŋa dɔ kuna, yes. Ŋa wudu mi tedɛ ma waskan bana. Ruac jɛ te di pany. Yɛn wä rɛ kärɔɔdun kɛ ɣöö waskan na kuni kɔn. Mi wi̱i̱ gua̱diɛn wä ben. Thilɛ forgiveness. Raan ci bɛ bi bɛ bi claim wala ŋän ca gat ruacdɛ ku bär, ca gat näärɛ ku bär, ca gatdɛ ku bär, ca gatdɛ kui̱ kɛ bar kä rɛy Jubɛ, ca kui̱ kɛ näk rɛy dhɔran, ca ŋa. No, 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 it's not. No. Cɛ jɛn inan in banɛ worth it this time. Ɛn ɛ ram ma kun ni ɣöö bɛ rɛy nuɔɔrä bɛ ŋa̱r ŋa̱r ba eliminate. No matter di̱t kɛ kui̱, ciɛ gi kɛ bäri, dhok gi kɛ ci wi̱i̱. I don't care. I care about wun ŋa̱r nuɔɔrä ŋa̱r ba ji̱ eliminate cɛ thuɔ̱k. Cɛ go̱r kɛ ŋa̱r. Cɛ go̱r kɛ ba ji̱ cɛ rɔw. Go̱r jɛ gat ruacdu, gat molen, nyaadu, gatdu, gat nääru, gat ŋukädu, we don't care. We care about safety nuɔɔrä, nuɔɔr cɛ ram kɛl. Thi ram kɛl mi dee na nyuɔn mi dee la pal kɛ Nuɔr cɛ ram kɛl. Nuɔr ɛ nation cɛ ram kɛl. Kä mä Nuɔrä kä kɛ thuɔk kɛ dap. Ca dap ni dee tɔŋ kä rɔadɛ ca dap ni ŋa mä Nuɔrä kä kɛ thuɔk kɛ dap. Ka dap ni kun puɔ̱ny kä rɔadɛ kun puɔ̱ny jɛ ni bi na ruac for life. Ka dap ni Gatruoth Mac bɛ na ruac for life. Ka dap ni Koru ya bɛ na ruac for life. Ka dap Tut Kɛw Gatluak bɛ na ruac for life. Ka dap ni Wurin Cɔal Lɛŋ a bɛ na ruac for life. Ɛn raan ɛ independent kä ɣöö jɛn kun Nuɔrä la jakä bi Nuɔrä bɛ la kɛl. Ni raan ti kɛ rac rɛy Nuɔrä. Ɛn raan ti kɛ rac rɛy Nuɔrä. Kɛn raan ti kɛ gua̱a̱du mi ci Nuɔrä jek dee ji̱ limini cɛ lon ni wun ɛn Nuɔrä cɛ thuɔ̱k nɔ. Mɔ bikɛ tuɔɔk ɛn jɛn pay diɔk ɛmɛ cɛ lon ni wun Nuɔrä cikɛ thuɔ̱k cɛ lon Nuɔrä bikɛ thuɔ̱k. Kɛ wee ca kɛ eliminate ni ji̱ diaal nɔ cɛ nyɛn. Nuɔr ŋu dap kɛ jɛ kä Nuɔr ŋu dee tekɛ. Cäŋ nɛn dee tɔak mi lä ti jiɛ cɛ lon ni dee tɔak dee päl dee Nuɔr dee kɛ nyuɔn nɔ. You must deal with the person as according to it is, the way it is. Ko bum ni ci bum ni ideology ran. Ci bum ni puɔ̱ny ran. Bum ni ideology. Puɔ̱ny ran mi ca eliminate ca ideology ca eliminate. Ideology ran mi ca eliminate ca thuɔ̱k. Wiakä history. Wiakä history ni. Mi ca go̱r nɛ organization mɛ ba ŋa̱r ŋa̱r la kɔaŋ go̱r ni head of the organization mi tekɛ ideas. Cɛ rɛ mëë ci Gäräŋ cɛ li̱w ci SPLA cɛ li̱w. Ŋäc yɛn diaal cia kui̱ mëë ci Gäräŋ cɛ li̱w ci SPLA cɛ li̱w kɛ Gäräŋ ɛ nyɛn head of the SPLA. Mëë ca go̱r ba SPLA a ba eliminate kä Africa ba nä kä African SPLA cia ideology bita communist cɛ bi spread kä Africa. La ideology duŋ communist liɛŋɛ gɔaa riɛ lar ji̱ mɛ kä gɔr yɛ piny. Mëë ca go̱r ni wa ideology duŋ communist, duŋ Russia, duŋ communist, duŋ China mi nan cɛ bi spread kä Africa kɛɛliw. Ko Gäräŋ jɛ ram mi dan tekɛ ideology mɛ gɔaa lenyɛ kɛ mɛ na Museveni na. Lenyɛ kɛ mɛ kɛ ŋa dial kɛ ideology mɛ dee Fidel Castro. Mäth dee Gäräŋ a Fidel Castro. Fidel Castro cɛ rɔ kap Gäräŋ. Mëë ca ŋa̱c nɛn ideology duŋ communist mëë tekɛ Cuba cɛ jiɛn cɛ cop kä Africa kä ram mi bi implement bɛ tekɛ South Sudan bɛ la Gäräŋ cuɔ Gäräŋ cuɔ eliminate. Ŋa̱ wi̱cɛ kɛ lo̱cɛ. I'm telling you honestly. Mëë ca nyɔk kɛ ŋäc. Ɛn ɣöö nɛnɛ ideology duŋ Islamic puɔ̱nydɛ, Islamic fundamental, la bi Islamic inan mi lɛt kɛ idea nɛ kɛ. Ɛn ɣöö Islamic idea mi nan inɔŋ ɣöö bi ɣɔɔ tekɛ nɛy ti gak wi̱c muɔ̱ɔ̱n lɛl kɛ ŋu cuɔ gua̱a̱dɛ cuɔ go̱r. Mëë ca ŋa̱c ɣöö Sudan puɔ̱nydɛ, Sudan in Northern Sudan tɛkɛ tet. A jɛ nɛ cɔl Bin Laden kä ideology dɛ duŋ duŋdɛ Sudan tɛkɛ Islamic Brotherhood nan te thi̱n tɛkɛ Islamic dɛ cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ wänɛ mi kä na Turabi ni kɛ na gat tɛ kɔn ca kui̱ ŋuɔth na ganɛ kɛn. Ca Sudan ca däŋ walɛ. Ca Sudan ca däŋ walɛ. So ji̱n la nyuur kä rɔ biɛ car ɛn ɣöö nɛnɛ duɔ̱ɔ̱r mɛ cɛ tekɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ na thi̱n la go̱o̱r kɛ jɛ ɣöö ba gua̱a̱m bä duɔ̱ɔ̱r thi̱n ba go̱o̱r ba destroy. Ciɛ gua̱a̱ nan in bä riɛk nuɔ̱ɔ̱rä thi̱n. Kɛ gua̱a̱ bär mɛ ta̱k isade bi nɛ destroy. Kɔn group ciɛ nɔ ba kɔ destroy kɔn kɛ mɛ ba kɔ destroy. Ideology bɛ pen nuɔ̱ɔ̱rä matdɛ kɛ pen bä ben bä kɛ kuɛn a mäth. Mëë tuɔɔk wä nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ da̱ŋ. Däkɛ wäni kä tuɔɔk wee di to diaal tɔ bi nɛ kɛ go̱o̱r ba kɛ eliminate ba kul bä kui̱n yɛ cakɛ bi kui̱n yɛ walɛ mɛ. Bä kɛ bä kui̱n cɛ ran cɛ ŋa̱c ɛn wä nɛ cɛ gua̱th ti kɔn da̱kɛ nuɔ̱ɔ̱rä cɛ kɛ eliminate kä cɛ kɛ ŋa̱r ŋa̱r. Bia kul dee yɛn wä la free. Cäŋ bɛ ben bɛ ŋä bɛ destroy bɛ thil ŋä mushkila. Ko ŋa̱c rɔ bä rɔ clean, ŋa̱c rɔ bɛ ŋä clean ni lar mɛ bɛ ŋä clean. Kä bɛ clean ma gaat bɛ clean mɛ ni guɔr kɛ ŋä. Ɛn ram mi guur ŋä walɛ mɛ nɛni guur ŋä walɛ mɛ cäŋ kɛl bi la clean bi yɛrɛ kɛ cara min a jin bi la clean. Kɛ wun lat kɛ wun nɛ bä nuɔrä bä kɛ la ni ti gɔw. Cakɛ lät kɛ puɔ̱ny ni ŋä dɛŋ. Lat kɛ wun jin bi gɔaa. Cɛ ŋän. Bi gatdu bɛ gɔaa, bi gatdä bɛ gɔaa. Jɛl nɛ tɛ. Yeah, Islamic fundamental, yeah. Fundamental. Mi go̱o̱r pɛ la jɛn in. Ɛ jɛn ɣöö ji̱n be ready. Kɛ ɣöö nɛnɛ ŋa̱cɛ bi gaak ŋä nɛ ji̱ ram ŋä yɛn rum bi gaak ŋä. Kɛ ɣöö biɛ wä lo̱o̱k nɛnɛ cɛ cop thok duëëlu. Rum bi gaak bi wiɛɛk bi gaak bi kueth. Kɛ ɣöö bɛ cop thok duëëlu ŋäc ni ɣöö nanɛ te ti pa̱ny. Ji̱n ŋäc ni ɣöö nanɛ nɛnɛ bi tuɔɔk kɛ nyɛ ruɔ̱n wal bɛ ŋäc ni ɣöö nanɛ cɛ nan. Rum biɛ kueth. Bi gaak ŋä ji̱n gar Waydɛ, ji̱n gar Nɛɛrɛ, ji̱n gar Malɛnɛ, ji̱n gar ko kɔn dial maar kɔn from Jikäny to Bintiu kɔn ɛ maar kɔn from Lɔw to Pangak maar kɔn. Run kɛnɛ muɔl bi bä wiɛ. Cɛ kɛnɛ rɔal kɔn ɛ panyɛ ma bo̱r näŋ na, ma bo̱r dhɔl näŋ na, wurin cɔalɛ Koruya, wurin cɔalɛ Karos ma cakɛ eliminate ɛ pany gar ni ji̱n diri wiɛ. Nɛ ji̱n puɔ̱n ji̱ ram guic kɛ ɛ pany diri wiɛ. Nɛ na kun puɔ̱ny cakɛ eliminate ɛ pany nɛ ji̱n diri wiɛ. Diri wee ŋu ba muc ni kun puɔ̱ny eliminate ɔ, ŋu ba muc ni Koruya eliminate ɔ, ŋu ba tut kɛ eliminate ɔ ka rɔ̱diɛn ko ji̱n nɛ nɛ duundu. Cäŋ jiäkɛ a jɛ palkɛ jɛ ca lat. Kä duundu cäŋ jiäkɛ a jɛ palkɛ gɔaa ni jɛn kɛ jiäätdɛ nɔ kä kuɛ kä ŋar na ŋar. So from today and forward, ram a naŋ kɔrɔs kɛ ŋuäkɛ. Biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö I told you my words. My mic a juic kä J1. Ŋa̱ ca joc ni ri nyin ŋuan. Did our part. Kä wunɔ ni ŋɔa ba kɛ lel. Nya nath yuaŋ. Nya, thank you, thank you, John T. Nya nath yuaŋ. She did a good job. Question dan ɛ thiee karɛ liŋ yɛn nuɔrä. Question ɛ thiee kɛ nya nath yuaŋ karɛ liŋ yɛn nuɔrä. Nya nath yuaŋ cuɛ rɔ jɔl kɛ jiɛn cuɛ wä Nairobi. Question ɛ thiee jɛ kä Nairobi. Cuɛ wä thiee kä Nairobi. Ɛn ɣöö nɛnɛ dɛn tɔ̱a̱ŋ ji̱ malumat nikä. Malumat pa̱nykiɛn wiɛ gɔ̱a̱r piny la jiök nikä malumat. Ko ji̱ malumat ku bɛykɛ, that mean ti kɛ insider. Cɛ jɔ yes, ta kɛ insider. Cɛ jiɛn cɛ wä kueŋ lät. Cɛ bi lo̱k ba lar yɛ cäŋ kɛl kɛ ti Kuɔth ban nyuur kɔn wärä kɛ wä bä tɛc kɛ kɛɛl bi Kuoth mi nin bɛ kɛ rep. Ba bä kuël tɔ̱ bia li̱w kɛ tɔ̱ yɛn bia ŋa̱c wä dɛn tɔ̱a̱ŋ. I'm doing my part. I'm not playing games. I'm not just ŋa̱r ŋä lɔrä ben ŋän ba bɛ waste my time. No, no. Ta̱a̱ lätdä mi di̱i̱t mi di̱i̱t mi go̱o̱rä wun nɛ. Ɛn a du nuɔrä. Bɛ consequence bɛ pay. Ɛn a du nuɔrä. Ɛn a gua̱n tɛ̈r nuɔrä. Ɛn gua̱n tɛ̈r nuɔ̱ɔ̱r cäŋ nuɔ̱ɔ̱r bɛ consequence bɛ kɛ pay. Ti kɛɛl kɛ ja̱ŋ bi consequence bi kɛ pay. And tell them my message to ŋuɛ̈ni nuɔ̱ɔ̱r diaal ti te piny kä Bentiu kä Pangak kä rɛy Lɔkä kä rɛy Jikäny. Kua ti kɔn te jɔrɔl ti kɔn ti kac kɛ kac ti kɛɛl kɛ kumɛ kiɛɛr kɛ pakɔn. Mɛ wut jiɛ gua̱n naŋ kɛ ɣɔk kɛ det kɛ ŋu wut jiɛ gua̱n naŋ kɛ. Kɛ elimination banɛ tuɔ. Ni pa̱ny ni kɔn canɛ jɛ bi wä tuɔ raar. Raar mi puɔ̱i la kɔn ca wä ji̱th ɛ kɔ wi̱ni mi te waŋdu. Mi te waŋ raar diɛ kulɛ wuɔc. Ja̱ŋ banɛ kɛ cop cuɔr a diɛɛr. Duŋ jäŋ a banɛ kɛ cop. Ko ca dee rɔ bi jiɛ ca kɔn bɛ no̱o̱ŋ nhiamdan ca kɛ bɛ no̱o̱ŋ nhiamdan ni ti kɔn wee banɛ kɛ eliminate banɛ kulɛ wä nhiam. Without no kanɛ kɛ eliminate nɛ kɔn ikɔn canɛ bi wä nhiam. Without no kanɛ kɛ muya non gunmen garä kɔn ti kɔn ti te kä Jubɛ canɛ bi wä nhiam. A cäŋ puam nɛ movement ni diaal lanɛ mal lanɛ ŋu lanɛ ŋu ba wä däk kɛ nɛ rɛc. Riek Machar rɔ ba yɛn yɛn a nuɔrä. Ɛ style nuɔrä. Gatwec Duɔl ɣöö ba muc kɛ mashakil ni kɛ lär kɛ nuɔrä. Wurin cɔal ɛ ŋa movement diaal kɔn nɛn te raar kɛ nɛ kɛ nuɔrä. Cikɛ nɛy ti ɣɔ̱kiɛn mɛ la buɔnɛ ja̱ŋ ja̱ŋ ja̱ŋ, yes, ja̱ŋ a inɛ jɛ ɣöö kuɛ la ɣöö nɛ ɣɔ̱ kɔn, lakin nɛy ti kɔn la ba kɔn ti la bä bɛ te nhiamdan ti kɔn la ba kɔn bɛ piɛn ɣöö bi na lɛt. Kä bi na wä nhiam kä ba ko̱r ba tɛr kɛ nɛ kɛ nuɔrä. At this time, it's time for us, la ni ilä yɛn wä, it's time for us. And we need to take care of those people rɛ Juba kä outside of Juba. Ŋäc yɛn yɛn Juba mɛ dollar cɛ la pɛn piny ba. Ŋäc yɛn yɛ kɔn ŋa̱c yɛn ŋäc ti kɔn cɛ pi̱th kɛɛl kɛ kɛ ti ŋa̱c kɛ ŋäc kɛn gɔaa mɛ dollar cɛ pɛn piny ba. Latdɛ nɛ mɛ ba kueŋ lät kä cɛ jɔl lä kɛ lät nɛ kä cɛ ŋa̱c cɛ lät. I'm telling you. Cɛ ŋa̱c cɛ bɛ lät. Kä cɛ kueŋ lät kä ŋa̱c jɛ bɛ lät. Cɛ la nɛ baŋ lɔrä wä nɛy ti kɔn te kɔn kɛn bakɛ lɛ mi lap ra lɔrä wä kueth nɛ ŋä nɔ cɛ kueth. Kä ci kueth ŋä ni wä la yɛn nɛy ti kɔn banɛ kɛ thuk nä banɛ kɛ thuk nɔ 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 duundɛ cɛ kueth duundɛ a lät. Lät nɛ lät mɛ ŋa̱c cɛ wä bä lät. Kä latdä nɛ mɛ ŋa̱c cɛ wä cɛ study kä bɛ lät. Cäŋ ciɛ ŋän kä rɔadä ɛ group ba lat tha̱a̱ŋ na ti kɔ̱kiɛn. Tɛ ni te män, tɛ ni te wun, tɛ ni te nyier ba lat kɛn. Ciɛ wä den tɔ ŋam jiɛn bi lat kä rɔadɛ den tɔ bä kuer ŋuɔdɛ wur kɛ jɛ kap jɛ duundɛ nɛ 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 nɛ. Nɛ nɛ ɛ lat nuɔrɛ diaal kä ji̱kɛ ka thi̱n. They are ready. Cä la ni mɛ ci ji̱kɛ ready. They are ready. Yɛn nuɔrä kä Jubɛ, let us pay the consequence. Ni kɔn lat kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ, you will pay the consequence. Amäni gan gan ku. You will pay the consequence. Mäni gan gan ku. I'm telling you. From 2013 wä mäni 2026. Cikɛ ro̱ŋ ti ci lat. Cikɛ ro̱ŋ nu gan wä ti ci na. Cikɛ ro̱ŋ yio̱w ti ci cam. Cikɛ ro̱ŋ ti ci tɔw. Cikɛ ro̱ŋ ɣɔk ti ci mac kä naath. Cikɛ ro̱ŋ. Enough is enough. Kä cɛ gak kä cɛ kuëë. Kä ca muɔ̱n ni yɛ threat. Lar ni yɛ wä nɛnɛ. Naŋ kɔrɔthdu. Jɛ likɛ jɛ. From today. Rɛw rɛ mi diɛn ni kɔn yɛn wärä. Raandu mi tɛ kui̱ mi. Please forget about it. Raandu mi tɛ kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Forget about it. Raandu mi tɛ kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Forget about it. Cu jak gua̱n maarä du. Raandu mi tɛ kɛɛl kɛ ja̱ŋ cu jak gua̱n maarä du. Raandu mi tɛ kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Ɛ ŋut ɛ kɛɛl kɛ ja̱ŋ wuni mi cu jak gua̱n maarä du. Kurɔ kat kä jɛ. Ku cɛ bi survive. Kurɔ kat kä jɛ. Ku cɛ bi survive. Ku ci nɛ bi mi ŋɔŋ kɛ rest in peace kä social media ni cɛ ŋɔw. Kurɔ kat kä jɛ. Kä cɛ threat. Ruac mi thuɔk. So tha̱a̱ŋ wun ba wä ŋun la ruac raan lat ɛ nyin kɛ diaal. No, no, no. Duɔ̱ɔ̱r raan kɔn nuäärä mɛ bakɔ ji̱ lär kä duɔ̱ɔ̱r ɛ gaat nu nuäär nɛ wä ba la jɔl ji̱ lär ŋa ɣëë yɛ bä nyieny kɛ ji̱. Nuäär la jɔl ji̱ ji̱ ŋa ɣëë bä nyieny kɛ ji̱. Nuäär la jɔl ji̱ ŋa ba rɔn na. Nuäär la jɔl ji̱ ŋa bä piɛm kɛ ji̱. Nuäär la jɔl ji̱ ŋa ci lo̱. Nuäär la jɔl ji̱ ŋa ca da̱k. Nuäär cɛ duɔl lär jɔwdu. Mɛ bɛ wä lɛl nɛ kɛ jɔk nɛnɛ la tɛkɛ cian. Nuäär cɛ duɔl lär kɔn ŋän wä nɛ kä ta̱a̱ nuäär mɛ wal. Wun nuäär mɛ wal mɛ la bä nhiamdu bɛ bi jiɔn nɛ cɛ lo̱k kɛ ji̱ lo̱ ŋa̱k. Wur wanɛ guäth wanɛ thin ɔ. Pal lɛl lɛl kɛ mɛ ca wee te wä kɛ mi yalɛ politic lɛl ba plan du ji̱ ŋa̱c. So what? So what? Ɛŋä nuäärɛ wal mi la bä nhiamdu mi ŋäth ni Kuoth. Ŋän dɛn tɔak ŋä nuäärɛ wal mi la bä nhiamdu mi ŋäth ni Kuoth. Mi thil mi lɛlɛ kɛ wɛn a wɛn kɛ jɔk wun ɛ thil kɛ jɛ kä ŋä. Ci jiö can gaa can gaa. Ci jiö can maar can maar. Ci jiö can da̱k can da̱k. There is no way out. Mɛ bä rɔw nyɔ return kä ci jiö can jiö, no, can jiö, can jiö. Kon in jiö kɛ kɔn. Tɛɛkɛ mi ci tuɔɔ mi lo̱n ni jɛ kɔn ji̱ mi can rɔ bi liŋ thin. Tɛɛkɛ mi jiö, mi ci jiö, mi can bulan ni jɛ can rɔŋ kɔ bar lar thin kɔn ji̱. So min dee lar yɛ ɛ wunɛ nɛ ɛn raan mi ti kɛ raandu mi te kä Jubɛ ŋot kɛl kɛ kumɛ Kiɛɛr. Ŋot näk gaat nuɔrä, näk gaat nuɔrä la di pay bä kɛl, la di pay bä kɛl bä thuɔ. Mark my word. From pay diɔl ni pay bä kɛl näk nuɔrä bä thuɔ. Ko ci nɛ jɔl kɛ study, cɛ jɔl kɛ study o guam bä rɛ thin ani. Jɛ lar yɛ gɔaa. From 19, galam di jɛnɛn, liɛŋɛ jɛ gɔaa. From 19. Guakä tuɔ nuɔrä. Bikɛ jiɛ thin. Digit ni kɛ nyɔak kueŋ 1983. 1983. 1991. 2013. 2016. 2016 kɛnɛ 18 kɛ mat kɛɛl. 16 and 18. 2023 ɛ pay wä. Wiaa nɛmɔ kɛɛliw. Wiaa nɛmɛ kɛɛliw. Jɛn gua̱a̱ ɛ tuɔɔk gua̱c nuɔ̱ɔ̱rä thi̱n, tuɔɔk wä nuɔ̱ɔ̱rä. Bikɛ gua̱c thi̱n. Run diaal te ruɔ̱nɔ kɛ duŋdɛ, te ruɔ̱nɔ kɛ duŋdɛ. Te ruɔ̱nɔ kɛ raan mi nan ciɛ cɛ pɛn wä nuɔ̱ɔ̱rä bɛ kɛ destroy rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. But we deal with you at this time. Kɛ deal yɛn cia ram in deal kɛ yɛ cia yɛ ŋäc ɛn wä deal yɛn kɛ ram ma guiy yɛ lɛɛr. Ruac ɛmɛ cɛ nyɛn very important kä ŋäm tha̱a̱ŋ nath ŋa̱c ŋäm ba jiɔ dɛŋ ɛ action man, ci ŋän ɛ reaction man. Bɛ nyɔl ni ciaŋ ci ŋän ɛ reaction man ɛ ŋän action man. Not the reaction. Cä la riak. La ŋɛ̈ny ɛ thuk puc ɛ ŋän yun bik dee ŋɛ̈ny. But cä riak. Ko la wal a council kä la wa nyuur ɛ wun nɛnɛ. Need to be tackled. Nɛnɛ go̱o̱r ɛ lɛt. Cɛ go̱o̱r ni rɔl, cɛ go̱o̱r ni wiee, cɛ go̱o̱r ni kuëë, go̱o̱r ɛ lɛt. Cɛ go̱o̱r kɛ ram mi go̱o̱r ɛ kuäär, di lɔcɛ kɛ kuäär. Nɛnɛ mi ta̱n ni thi̱n kɔn nuɔ̱ɔ̱rä mɛ. Cɛ go̱o̱r kɛ ram mi di lɔcɛ kɛ kuäär. Kä cɛ go̱o̱r kɛ ram mi liak rɔɔdɛ ŋän kuäär. Kä cɛ go̱o̱r kɛ ram mi liak rɔɔdɛ ŋa̱c ɛ ŋɔa. Kä cɛ go̱o̱r kɛ ram mi liak rɔɔdɛ ɛ ta̱a̱ kɛ kua. Cɛ kɛ go̱o̱r ɔ di̱t kä cɛ go̱o̱r kɛ go̱o̱r kuanä. Nɛnɛ go̱o̱r ɔ nɛr sacrifice ram mi ci lar wä nɛnɛ bɛ thuɔ̱k ɛ di. Kä bɛ lo̱c jɔw na math kä bɛ ben jɔw kä bɛ lo̱c jɔw mani wä cɛ diɛ. Ruɔ̱n walɛ mɛ min ci tekɛ kɔn. Bi teni kɔn kɛ ɣöö ɛn ram mi wi̱i̱ cuɔ̱ŋ nhiamdɛ kɔn nuɔɔrä. Whether ji̱ nuɔɔr, whether ji̱ ja̱ŋ. A kɔn loader. A kɔn loader. Loader na la bäp, la bäp, na cɔal a bäp kɛ thuŋ nuɔɔrä. Lo la bap ɛ kɛn jɛn bɛ kɛ bap. Jal ma tɔt, jal ma di̱i̱t. Bɛ yun a piny bɛ wä yuɔr a thɔŋ mi. Jɛn lɛ mɛ jɛn bi ni la te pany kɔn nuɔɔrä. Ɛn mi bi cuɔ̱ŋ nhiamda. Ma ji̱n ka nuɔɔrä gueny rɔ. From today, mɛ cɛ lar yɛ mɛni kɔn tiakä Juba liɛŋ ŋa gɔaa. Ma ji̱n ka nuɔɔrä ma thuɔ̱k gueny rɔɔdu. Nyuuri ma nyuuri kä Juba cɛ jiö ŋut nyuuri kä Juba mɔ. Nyuuri kä Juba nyuuri na math. Cu kɔ gɛw kɔn nuɔɔrä. Cu kɔ gɛw kɔn nuɔɔrä. Cu kɔ gɛw kɛ ji̱ tɛ̈rä wi̱i̱ rɔɔdu. Ji̱n ciek kɛ ji̱n wut. There is no forgiveness. Wi̱i̱ rɔɔdu cukɔ gɛw. Ji̱ tɛ̈rä ŋäcnɛ kɛ ŋäcnɛ ciötkiɛn. And we will never come up with the name now. We will never come up with the name now. We will never come up with the name now. But after elimination, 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 bia ku nɛn i̱ ciöt. A ji̱n ciek mi ci rɔ kɔn jakä Maros jäŋä. Ŋäc rɔ gaat ku bikɛ ba̱ny piny. A ji̱n wut mi ci rɔ kɔn jakä Maros jäŋä. Ŋäcni jɛ gaat ku bikɛ ba̱ny piny. A ji̱n nyam mi ci rɔ kɔn jakä Maros jäŋä. Ŋäcni jɛ ci tëëkdu ciɛ ŋa̱r ŋa̱r. We will work on it. We will work on it. Ma ji̱ ram mi ŋäc ro̱o̱du ci rɔ kɔ ŋa̱r ŋa̱r. Ci wä kui̱ gua̱n tɛɛr. Cu rɔ ka̱n kɛ nɛy, cu rɔ ka̱n kɛ nɛy kɛɛl ɛ ji̱ Nuäär. Cu rɔ ka̱n kɛ nɛy kɛɛl ɛ ji̱ Nuäär. Mark my word, kuënɛ yɛ ti run kɛnɛ muɔlä banɛ bɛ loc thi̱n. Ram ma jiɛn ti lar kɛ dɛn ti ci gua̱thkiɛn. Li̱p pay bäkɛl ɛmɔ mänä pay bärɔw ba ruac nyɔk kɔn ji̱. Li̱p pay bäkɛl wä mänä pay bärɔw ba ruac nyɔk kɔn ji̱. Li̱p pay bäkɛl mänä pay bärɔw ji̱ ram mi naan in di mi gaak ŋä te di pany ba ruac bɛ nyɔk kɔn ji̱. Kɛ ɣöö enough is enough. Mi cä gɔaa, mi ci gɔaa kä nɛy, gua̱n tɛ̈r ca jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ŋa jɛ ku liɛp wänɛ mɛ. Ti̱ti̱ kuɛɛl ɛ ɣöö kɔn ti gɛɛrɛ jɔrɔlɔ kɛ jɔrɔlɔ, gɛɛrɛ jɔrɔlɔ kɛ jɔrɔlɔ, gɛɛrɛ jɔrɔlɔ kɛ jɔrɔlɔ. Ŋäcnɛ weakness ni kun yɛn jɔrɔl diaal kɔn i̱ ca do̱ŋ ti gar kɛ mani jɛn wä dhiɛɛr ti kɔn tiakä Jubɛ. Ŋäcnɛ kɛ ma gua̱th muaŋ ni kun. Cä kɛ study ma gua̱th muaŋ ni kun. Cä kɛ study ma luɔ kui̱ ni kɔn la wiathin. Jɛ kui̱ ni yɛ wala yɛn ji̱ Jubɛ liɛŋ ŋä kɔc ni kɔn la ti marɔ thin jana. Cä kɛ study ma luɔ kui̱ ti la wia pal thin. Cä kɛ study ma pastor kun ti kɔn gɔny kɛ na ti kɔk kɛ na. Cä kɛ study ma nɛy ti ma gua̱th ti kɔn la wia mal kɛ cay ni thin. Cä kɛ study ma dhor la wia muɔŋ thin. Mi la wä ni yɛn muɔŋ dhar dhɔr gat ro̱o̱s ŋa̱c jɛ. Mi la wä ni muɔŋ yɛn dhɔr ko̱o̱r wia ŋa̱c jɛ. Mi la wä muɔŋ ni yɛn kä hotel ŋa̱c jɛ. Mi la wä muɔŋ ni yɛn kä thuk ŋa̱c jɛ. Thilɛ gua̱thkun diaal thil gua̱a̱th mi kuɛyä. Kä jun mi la ŋa̱c yɛ kɛɛliw thil gua̱a̱th kuɛyä gua̱thnikun diaal. Ɛ raan ci ŋäcni wä ni nɛ mi muɔŋ ɛ wä la ɛ fit security ɛn a yɛ ŋän security ɛ fit unknown gunmen mi lätdɛ. Mi lätdɛ mi ŋotdɛ kɛ la̱t rɛy ja̱a̱nä cɛ dee lä rɛy nuɔ̱ɔ̱rä ŋu. Mi lätdɛ rɛy ja̱a̱nä ŋu yɛ ti kuŋ yɛ dee lä rɛy nuɔ̱ɔ̱rä ŋu. Ti mi dee pen wä cɛ lät ma kɔn human being. Pälä kä mɛmɛ. Cakɔ thuɔ̱k thi̱n kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Päl duun kä yɛn gatdɛ kɔn ti kui̱ ja̱a̱nä. Canɛ thuɔ̱k. From ko̱rɛ cia tɛɛrɛ ilɔkä until now. Canɛ thuɔ̱k kä mi yɔalä forgiveness. Canɛ thuɔ̱k kä ba rɔ päl. Ba lal la dun. Cia ŋɔaŋ jɛ raan kä Jubɛ la dɛɛrɛ wi̱cɛ la bɔ cɛrɛ ma ji̱n secure, ji̱n secure. Ɛ kɔn ti kun ilɛ secure kualɛ päl ji̱ kɔn. Ɛ kɔn ti kua ji̱ lɛ päl ɛ kɔn. Cɛ jaŋ ni päl ji̱ kɔn ti pal kɔ ji̱. At this time, liey ni kä ŋuan a liey ni nɛ cäŋ ji̱n wazir mi käny pin thor bil a liey ni ŋuan liey ni kä diɔk. Ma ji̱n wazir mi ti kä Jubɛ, ma ji̱n wazir kä ji̱n general kä Jubɛ a liey ni nɛ kä ji̱n maroth a liey ni kä diɔk kä ŋuan. Ŋäcni jɛ ɛn gua̱dɛ dee dɔw päl thi̱n. Dee dɔw dee rɔ päl thi̱n. Ɛn gua̱dɛ dɔw dee rɔ päl thi̱n. From today and forward. Ɛn gua̱dɛ dɔw dee rɔ päl thi̱n. Yɛn ba bä la̱r yɛ. Kä yɛn ba bä kuën yɛ. Kä yɛn ba bä la̱r yɛ lär kɔn nuɔrä. Ci nɛ ciɛ nhɔk, ci nɛ ran dhɔm. Aŋä nuɔrɛ wal, ci nɛ ran dhɔm. La lä nɛ ji̱ lär ŋa ɣee yɛ. Biɛ kulɛ kui̱ nɛ wä nɛ ca lar cäŋ dan, nɛ bi bä dan nɛ ca lar cäŋ dan, biɛ kulɛ kui̱. Kɛ proudness kɔ ji̱n ŋän cɛ dee mi tuɔk ŋä, cɛ dee mi tuɔk takä Jubɛ, cɛ dee mi tuɔk kä security dee thi̱n, cɛ ka i̱ jɛ. Ka i̱ jɛ gat gua̱a̱r. Cäŋ jäl i̱ gaŋ kɛ ji̱ nɛ, ɛ kɛn ciɛ muɔ̱ɔ̱r diaal cikɛ nööŋ puɔ̱ny nuɔ̱ɔ̱r bɛ te ŋä kuɛl mi nɛ ji̱. Te ŋä kuɛl mi ba bäär ji̱, bɛ te ŋä kuɛl mi nɛ ji̱ ba lɛn ji̱ kä duɔ̱ɔ̱r. Raan ci ŋäcni wun ɛmɛ la jäl ni cɛ ŋä päl. Ey, gaŋ ji̱, ji̱ security kɔn gaŋ kɛ ji̱. Ey, riɛŋ ɛn yɛn dhɔl cɛ kɛn gaŋ kɛ ji̱. Gaŋ ji̱ kɔn ey di kɔn lo̱k nɛ ey wä bi mi jiɛ bɛ tuɔɔr ey nuɔɔr ba cakɔ ku pay nhɔ. Gaŋ ji̱ kɔn. Kɔn ɛ kɔn ku la̱r ji̱ kɔn ɛ gaŋ kɔ ji̱. Gaŋ kɔ ji̱ kɔ pal jɛ. But at this time, yɛn wä dhiɛɛrä kɛ yɛn kua̱r kä Jubɛ ti kɔn i̱ ciötkun ben kä lany wänɛ mɛ. Ŋuanɛ lany duŋ nɛn wä sikil a bar ni ciöt na ba wä ŋumɛ muɔth wanted. Ɛ ruac lɔr na most wanted nan te yɛ kä Jubɛ ruac lɔr. Most wanted kɛn national security. Mi a jiɛ dee yɛn most wanted. Ti kɔ most wanted kɛn nɛy. Thinɛ most wanted ram a bi nɛ target ɔ must go. Thilɛ wä walai wanɛ wä jiɛ ba wä ca go nɔ. Ŋäcni ni kɔn ca jɛ kä Nairobi. Ti kɔn ti tɔ̱ ti a tɔ̱ hotel kä Nairobi. Ti kɔn ca ja gor kɛ naath kɛn. Ŋäcni kɛ. Ŋäcni ni kɔn ca jɛ kä rol buc ti te Gambɛl ti gɔny kɛ naath kɛn. Ŋäcni kɛ. Ŋäcni ni kɔn ca jɛ kä Sudan. Ŋäcni kɛ. Ŋäcni ti kɔn cia kɔk kɛ yio̱w ti kɔn cia ja nɛr in ŋäcni kɛ cuɔr a bun nɛ kui̱ nɛ kɛ nɛ yɛ tɔ. Ŋäcni kɛ la kɛ ci nɛ la go̱rä kɛ la gua̱c nɛ kɛ nɛ bi nɛ kɛ nɛn bä dhɔl jiɔ palä kɛ kɛ wä. Ba ŋä jiɔ dhɔl ŋa ci nɛ kun ɛ gueth mɛnɛ bä kɛ jiɔ cɛ nɛn ba wä kär nɛ nɛn bä kɛ jiɔ palä jɛ. Dhɔl nɛ ŋa mɛnɛ cɛ nɛ ŋa cakɔ nɛn dhɔl mɛnɛ ni nyana mɛ wɛ duɔl kɛ na kä Adith kɛ ŋunɛ bɛ ben bɛ ŋu lɛl kɛ diak ŋa kɛ thimɛ kuec rɛydiɛn. Män duɔl duɔl dee pa̱ny ni kɔn ca ja̱ ti a pa̱c ja̱ kɛ juɔmɛ. Ni kɔn ca pa̱c ja̱ kɛ män ti ba ja̱ kɛ juɔmɛ ti ja̱ kɛ Nairobi. Ni kɛn diaal ŋa̱c kɛn secret ni kɛn i̱ bi jiɛn ŋa̱c kɛ män ni ti jiɛn ŋa̱c cɛ kɛ. Kɛ dhol gan wär, dhol la, dhol thiaŋ, dhol jagɛy, dhol nyuɔŋ, dhol lenä, dhol gajo, dhol gaja, dhol gua̱th diaal kɔn i̱ ca yɛ ja̱thin ŋa̱ckɛ yɛ. Ŋäcni kɛ ma ciötkun. Yɛn dhɔl ikɔn ŋuɛn wun ti kɔn i̱ ca ja̱t ca jiök wiaa Nairobi bia na wä gor bia ŋun kä Addis amanɛ Gambɛlɛ. Ŋäcni yɛ gɔaa. Ɛ raan ci ŋäcni ɣöö nɛ nɛ mëëdan ni dɔ̱ŋ mi la lo̱k nɛ ruac kɛ kui̱dun ɛ dɔ̱ŋ kuec kɛ yɛ ŋa̱ckɛ yɛ. From today onward, ba lät as an intelligent, ci bi lät nɛ as a public figure ti kɔ la cɔal kɛ nɛ nɛ advocates. No. We're not gonna stop an advocate kɛ ruadɛ. No. We need to start our job. Ŋuanä, rial a rɔkä, ban duɔl, kɛ jɛ rɛ juɔkä mɛ bi bɛnɔ, guath ni kun dial tiathin ban ba duɔl online ŋuan ti kɔn ŋäc yɛn lät mɔ bia lät, ŋäc rɔdun, ban jɛ lel, kɛ lel mi gɔaa guath ni kɔn tiathin, ŋäc yɛn kä ŋäc yɛ, banɛ ba ruac kɛ duɔp in ba lel jɛ, kɛ action in ba lel. And then ciöt ca kam yɛ ŋäc yɛn kɛ. Ciöt target ni kɔn ŋäc yɛn kɛ ciakɛ kui̱c. Yɛn dhɔl. Ciöt target ni ciakɛ kui̱c ŋäc yɛn kɛ. So banɛ bɛ lan ni action. Bɛ wä lät. Jɛn ba bɛ lar yɛn nuɔrä. Action bɛ wä lät. Please, ca wiee ca yɛ go̱r, ca kueth ca yɛ go̱r, ca gak ca yɛ go̱r. Ko cäŋ gat däŋ ɛn dɛŋ. Mɔ yɛ ŋa̱c ca eliminate ca dämɛ ruac ca yɛ dämɛ ruac wala gat na nyan wala gat dä keny man ca na nyan dä no. It's fine. Ko jɛn. Ɛ ram mä näk nuɔrä kä gɔny nuɔrä. Ma nyaadä kɛ gatdä kä gɔny nuɔrä. Let it go. Nuɔr di̱tɛ. Nuɔr di̱tɛ jɛn kärɔadɛ gatdä kɛ nyaadä. Nuɔr di̱tɛ. Nuɔr di̱tɛ. Nuɔr bi nuɔrä bɛ tek di̱tɛ. Then ŋän. Kä ma dämuɔr. Cu bɛ wiɛ kä social media wala dämaarä ŋu, gualin ŋu, ca ku kui̱ na ca. Mɛ luaŋ kɛ mɛ, kɛn jaŋ. Dee la wä thilɛ kɔn. Ma we will deal with them. Ko ca ku noŋ nɛy. Ko ca iwuɔ nɛy. Ba kɔ deal kɛ yɛ. Governor, ma päth ni. Bi na deal kɛ kɛ. Ji̱n governor a yɛ kuany ji̱n governor nu jaŋ mi a yɛ noŋ a jaŋ. Bi na deal kɛ ji̱. First, kuak kiɛn kɛ kuak kɔn. Bakɔ deal kɛ ji̱. Bakɔ deal kɛ ji̱. A ji̱n ma päth mi ca kuany ɛ ja̱a̱ŋ, bakɔ deal kɛ ji̱. Ca yɛ rial kɛ yɛn diaal. Raan ci ŋi̱i̱n ɛ ɣöö dɔ̱ŋ ɛ jok. Nɛy ti kɔn ŋa̱c kɛ ŋä. Ba naŋ kɛn serious ni wäärä kɛn ba ŋa̱c kɛn cikɛ tɛɛr riɛk. Nɛy ti kɔn dɔl kɛ ci kuecɛ kɛ wa dee dɔk lat dee baŋ lɔ lat kɛ social media. Ba ŋuɔth dhɔw nɛn kɛ rum bi la kɔn bä wi̱i̱ rum ka ni da̱ŋ ka duel ni ruac dee tɔŋ ka dee ni da̱ŋ ka dee na gɔw. This is how things are going. Run kɛnɛ muɔlä bi wiɛ. Cu guɔn tɛr ɛ normal cɛ ca eliminate ŋäni ɛ luɔtdɛ. Thilɛ ram mɛ safe kä South Sudan. Ko cia tuun mäni jiɛn mäni gaat canɛ bi la safe kɔn diaal. Cia lar mäni jiɛn mäni gaat mäni palɛ̈nä kɔn mäni det kɔn canɛ bi la safe. So why we should let you safe? Why la pal safe kɛ jɛ mɔ ŋu? Ŋän ci ŋän ram mi la kɔakɛ kä ci ŋän ram mi la kɔɔr rɔɔdɛ. Rɛ wä ti woc kɛ rɛy tëëkädu ca ŋä kɔk kä ca rɔ kɔ. Cä dämär ko̱r raan kɛ ɣöö ba ŋa moc position bä nuɔ̱ɔ̱rä bä kɛ betray ciɛ dämär jek. Kɛ ba ŋa moc position ciɛ dämär jek. Kä cä raan dämär kɔa ɛ kɛ ɣöö ba ŋa moc kɛ position ciɛ dämär jek. Cä na kɔ kä cä rɔɔdɛ kɔ. Kɛ ɣöö ram ɛ wa kɔ ɣɔ̱ ɛ raan ciëndiɛn. Kä nhɔakɛ jɛ gua̱n kɛnɛ man wayɛ kɔaŋ ŋu. Kä ŋä nhɔakä rɔɔdɛ ɛn warɛ kɔakɛ jɛ mɔ. Dee rɔ kɔaŋ mɛ bɛ cam. No. Kä mɛ mi̱eth ɛmɛ. Kä ŋa mi̱eth ni kɛ South Sudan. Ni ta̱a̱ South Sudan cä kɔ mi̱eth ɔr ŋa mi̱eth ɛ mi̱eth dä mi̱eth ɛ ciëndä. Ŋa̱c ɔ kuät ni go̱o̱r kɛ duɔ̱p go̱o̱r ram bɛ go̱o̱r. So ba bi lar yɛ lär kä wä nɛnɛ, go̱rɛ wä kɔn wärä. Banɛ rɔɔdan clean. Rɔɔdan clean. Ko kɛn garä kɔn ti, thank you, thank you, dal. Kɛn garä kɔn ti, kɛ danger to dhɛn jaŋ. Kɛn garä kɔn ti jiö yɛ banɛ clean ti kɛ dangerous than jaŋ. Ku jaŋ kɛ lɛ use. Kɛ dangerous than jaŋ. Kɛ kua kɔn, yuɔth kɛ kua kɔn cam kɛ yio̱w kɔn, kɛ South Sudan kɛn, ɛ kɛn gɔw ni kɛn. Ɛ kɛn ŋar kɛ nyiee kɔn ŋar. Ɛ kɛn ŋar kɛ kua kɔn ŋar. Ɛ kɛn ŋar kɛ nyin kɔn diaal ŋar ɛ kɛn ŋar ti̱ti̱. So ci jaŋ kulɛ kui̱ŋ thokdɛ gaŋ kɛ rɔɔdɛ. There is no way out, gar maar. Mi ci rɔ kui̱ŋ thok jäŋä, ba jäŋä, ji̱n i̱ ɣɔaa thok jäŋä. Bi wä kɛc jiɛn jaŋ ba ji̱ ɣɔaa thok jäŋä. Ci nɛy kɔn a diaal te nɛy tëëk ti wun ɛ gar mi jiön ɛ yiëë wä ta̱nɛ kɛ la̱t. Mi lar kɛ kun a kun puɔ̱ny ta̱nɛ kɛ la̱t. Mi ŋuɔ̱t ɛ ta̱a̱ thi̱n yɛn ji̱ Jubɛ ta̱nɛ kɛ la̱t. Yɛn cä bap ni yɛn ji̱ Jubɛ diaal. Thank you, Andrew. I know. Yɛn ɛ kɔn tiak Jubɛ. Cä bam ni yɛn diaal. Cä yɛn ji̱ Jubɛ diaal jiɛ yɛn kɔn tiak Jubɛ yɛn diaal jiɛ yɛn. Lär ni yɛ marɔ thin. Ba kɛ eliminate. Marɔ thin ba kɛ eliminate. Mëë dan ɛ guɛyä. Ŋa̱cä ni ɣöö organization ti kɔn ba na tuk lɛ mɛ ni mɛ ci ni ti kɔn ci kɛ jɔy marɔ thin ci wä na ni kɛ kɔn. Ŋa̱cä ni ɣöö te fa ci na ruac kɔ kɛn dukɛ jaŋ na ci kɛ ruac marɔ thin ti kɔn. Ci kɛ dee ŋut tɛk kɛn tɛt whether gaŋ kɛ jaŋ whether gaŋ ci dee ŋut tɛk kɛ marɔ thin ti kɔn wä kɔt wä kɔn na ta ban diaŋ cek cakɛ eliminate ni wal. Duk wä ni kɛ ŋä kɔt thil fakir thil fakir jiɛkɛ cek cakɛ eliminate jaŋ ni wal. Ko jaŋ kɛ future bä bä kɛ jaŋ ca nhɔk kɛ jaŋ. Jaŋ nhɔk ni mi wä kä ram kɛl individual cikɛ diɛɛr thi̱n. Bar kɔn wärä diɛn a kɛ mar a gar waydä a gar näärä ɛ marä kɔn jɛ ɛ gua̱a̱ thuŋ kun puɔc ɛ gua̱a̱ thuŋ gar weth mac ɛ gua̱a̱ thuŋ wur yal a ko̱r wea ɛ gua̱a̱ thuŋ wur in cɔal tuc kɛ ɔk a lua ɛ däma thu. No, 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 this time. Ɛ ji̱n gua̱a̱ thuŋ di kui̱ mi. Walai gua̱ndit mi bi mandit bany piny kä gɔaa bi nɛ lɔ rɔm mandit. Ɛ ma thu puc bi nɛ lɔ rɔm. Bi wä kä ma ji̱n ma thu ni cem mɔmɔ. An bi nɛ ja bi wä bi nɛ gua̱a̱ thu lɛ nyɔk kueny ciek dädiɛn. Bi wä kä ma ji̱n nyi ma thu lä tɔtɔ mɔ. Bi wä kä ma ji̱n dä ma thu lä tɔtɔ. Bi wä ma ilɔ kueny ciek. This is my final point. Bä lar yɛ ba ilɔ kueny ciek mi kueny ni ji̱n ba ilɔ kueny ciek kä mi ti ciek kɛ gaat. It's fine. From today and forward, ni yɛ kɔn ti kui̱ mi canɛ wä thi̱n. Bɛ wi̱c julɛ an thil kɛ pay diɔk ni ŋuan ni ŋuan wä bi bä wi̱i̱ baŋ nyɔn ɛ col dee tuaŋ wula ɛn ni jɛ ku tuɔn ɛ pay kä ni bia bä wi̱i̱ yɛn diaal. Ku thiɛ päl. Thiɛ päl. Ŋän thiɛ päl. Nɛ̈nɛ ŋä kiɛt ɛ ruac ɛ lɔŋ ŋä ram di wä den tɔŋ ŋä ruac di wä den tɔŋ guan tɛkɛ päl den tɔŋ ram te. No, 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 no. Ŋän yi ŋän ɛ ji̱th. Kä ro̱o̱n nhial ni cieŋ a nuɔ̱n nɛ tuɔth ti cɛ wä ca bo ro̱o̱n nhial. Ma jɛn wä bäkɛ na ji̱ tɛ̈rä ca bä ro̱o̱ nhial kɛ jɛ. Ɛŋä ca bä ro̱o̱ nhial. Kuoth mi liŋ na ma jɛn ci ŋä bi na ro̱o̱ nhial ɛ wä cä ji̱ tɛ̈rä cä kɛ na ca bä ro̱o̱ nhial. Kä ba luk kɔn jɛ ko̱r mëë dan Muthɛ ji̱ tɛ̈rä na kä Muthɛ cɛ wä ro̱o̱, Muthɛ diɛ bɛ wä ro̱o̱ nhial. Cä kɛ mɛ ka̱c ni ŋa̱c jɛ ro̱o̱ nhial bɛ wä ro̱o̱ nhial. Kä David cɛ ji̱ tɛ̈rä na. Cɛ na ma Juliet, cɛ raan na David, cɛ na David, cɛ Juliet, cɛ na kä David rɛ fan diɛ jɛ bɛ wä ro̱o̱ nhial. Diɛ wä jɛ bɛ wä ro̱o̱ nhial. Raan mɛ ni biŋä pen ro̱o̱ nhial mɛ wä cɛ gua̱n tɛ̈r na te ni ŋuan te nhiam di a ji̱ tɛ̈r kiɛn na kä mu ro̱o̱ nhial ba wä kiɛn nɔ kɛ. Kä mu wä mac ba wä mac kɔnɔ kɛ. Ɛ na David na, ɛ na Muthɛ na, ɛ na jɛ thin Baibol kuɛnɛ. Nɛy tëë kɔn a ji̱ tɛ̈rä kiɛn na. Mɛ jɛn wä ca bä ro̱o̱ nhial kɛ jɛ. Kä ca bä ro̱o̱ nhial. Ba wä nyuur kiɛn nɔ kɛ ba kɔn lɛ guic. Wa bä nɛ kui̱m thin Kuoth ɔ. Gaat Israel. Nɛy tëë kɔn ɛ gak, tëë gak Kuoth ɛ kɛn. Kärɛ kɛ na Kuoth. Kärɛ kɛ mär. Mi ba wä kɛ, kärɛ kɛ mär cɛ kɛ mär. Mëë tëë kɛ wandering rɛy dɔaar kɛ 40 years. Ɛn gaat Israel kɛ ni cop guäth ɛ wä kɛ thi̱n. Ɛ ɣöö thuɔ̱ɔ̱ nɛy tëë kɔn ca thuɔ̱ɔ̱ gak Kuoth. Cu ben generation mi ji̱ di̱t. Ma ŋäthni Israel kä ruaadɛ, ma ŋäthni wä Kuoth Israel ɛ jɛn bum ni jɛn kä ŋäthni Israel wä gaat Israel dee kɛ te buɔ̱m cu duɔth ni kɛn. Kɔn bä bi nɛ lɛl bakɔ nɛy ti kɔn ŋa̱th kɛ wä nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ bikɛ la naath kɛn bi nɛ kɛ päl. Cu ram mi la ni wä kɔn ni nuɔ̱ɔ̱rä kɛ wä bɛ duɔ̱ɔ̱r cam bi nɛ woc. Ɛ jɛn ɔ, jɛn a, jɛn pay ben nɔnɔ. From this year and forward, cɛ year tuɔɔk nɛ walɛ mɛ kɛ plan B. Wanɛ kɛ plan B, ci plan A yɛ thok, wanɛ kɛ plan B. Lo̱w jɛ kɛ nhɔk jɛ, it's up to you. Kuŋä support gɔaa, ciŋä support gɔaa, thilɛ mi go̱o̱rä kä ji̱. Cɛ set already plan. Thilɛ mi go̱o̱rä. Takä counter. Ca tekɛ defend anymore, kä ca tekɛ explanation, no. Takä counter. Bäkɛ go̱r. Ma gua̱th tɔ̱ yɛ thi̱n, liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ ma rɔ thi̱n jaanä. Bäkɛ go̱r ma gua̱th tɔ̱ yɛn thi̱n. Bä go̱r ma gua̱th ti mi̱th yɛn thi̱n. Bä go̱r ma ɣöö tiɛli kɔn la wiaa muɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n. Bä go̱r ma gua̱th ti kɔn te gaatkun thi̱n. Bäkɛ la ba bɛ lɛl, ba lɛl tok bi thuɔ̱k bi na biɛt. Ba lɛl tok bi na biɛt. Bi na wä nhiam. Ba kul guiy wä, bia kul bia jiɛt kul ŋa̱c. Kɛ wä nɛ wä tuɔɔk. Nɛy ti ŋuan ba ku ri̱ŋ kɛ jɔw, lakin there's no mi ciöt ya pɛn kä wun nɛ ji̱n ma rɔth kɛl kä ma rɔth in go̱o̱r kɔ. Ci nɛy bi mɛr päl, yɛn ɛ tekɛ pi̱th ci nɛy bi päl. Cäŋ ci na luɔc ni nyuurä, ci na nuɔ̱ɔ̱r yi luɔc nyuurä cakɔ ji̱ päl kɔ nuɔ̱ɔ̱rä. Ko ci nuɔ̱ɔ̱rä ci kɛ la̱r jiɛk. Cä ci wä na naŋ kɛ wä caŋ jiäk raan ŋa mɛ wä la ram mi jiɛ nɔ. La guɔ̱ɔ̱rä ji̱ bi caŋ jiök ŋa mɛ jiäk a bi guɔ̱ɔ̱rä bi nɛy ti nyin ŋuan thiec, bi na yɛ thiec, bi na yɛ thiec, bi män wä cɛ jiɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ wä ca cäni ji̱kä. Mä mi̱th ni ji̱ lɔɔrä bɛ ŋa̱c mi̱th cie mi̱th ji̱ wä na mi na gat nyimaar ma mi̱th ni jɛn mi kueth ŋa̱c na jɛ gat nyimaar ma wä ni go̱o̱r na mi cam ŋa̱c jɛ di̱n ni dan kakɛ mi ruac kɔn jɛ. Jɛn kä Europe te pa̱ny lɛ lä la kä ba lä kä bɛ la lä kä ya wä cä la kuäär bä la kuäär kä number 3 kä lɛ la la thi mi go̱o̱r ŋa̱ thi̱n ko̱ ŋa̱c jɛ wä go̱o̱r ni mi cam ni dan go̱o̱r duɔ̱ɔ̱m bɛ yɛ raar go̱o̱r ni mi cam ni. Arɛ rɛt mi gua̱l liw go̱o̱r ni mi cam ni dee wä gak jɛ. Kä ŋän cä i̱ bi moc mi camɛ. Kä mi bɛ wä cam kɛ ciötdä ma jɛ camɛ. As long kuɛ muc ni ram mi, cɛ muc ni ŋä deceive, muc ni ram mi deceive. Ko gat nyimaar ŋa̱c jɛ muc ni ram mi deceive, cɛ muc ni ŋä deceive. Ko kueth ni mi kueth ŋä bɛ puɔ̱ny ni lɛ wi̱c cɛl ni puɔ̱ny ni wi̱c puɔ̱ny ŋä dɛŋ ŋä kɛl. So I'm telling you, wä ni ni ŋän, I know my target. Cieŋ ni wut ni la ruac ni jɛ lɔrä baŋ. Ji̱n mi kui̱ ŋä. Mi ŋäc ni dee, mi tɛ dee ni diɛn mi ŋäc ci. You misleading yourself. You misleading yourself. Situation ciɛ nyɛ raan. Nyɔɔkɛ liɛŋ a riɛt cɛ lar ji̱ mɛ situation ciɛ nyɛ raan. Mi ciɛ jakä nyuan kä bɛ jakä bi buɔ̱m. Kä tɛkɛ nyuan ruac kä tɛkɛ nyuan situation ciɛ nyi bɛ jakä wään. Bɛ jakä ram mi gɔaa situation ciɛ nyɛ raan. Situation dee jakä wään mi cuer mi di kualɛ nyi nath. Kä dee jakä ram mi gɔaa bum luɔcɛ mɛ ci nyin a go̱o̱r a situation. Situation ciɛ nyɛ ji̱ bɛ jakä dual bɛ dual bɛ cäŋ wän na cäŋ ca wun bi na bi pär rɛp kä mɛ la bumi. Wun ti bum buɔm te pa̱ny ci kɛ la boy. Wun ti bum te ka SPLA wala la te ka SPLA mɛ dan wun bum a jɛ nɛ ŋu ka SPLA mɛ dan ŋu mɛ dan naŋ na ko̱r ci kɛ la boy te pa̱ny ko situation cɛ kɛ cieŋ cɛ kɛ jakä boy. Situation cɛ kɛ cieŋ cɛ kɛ jakä wun ti boy te na ruac kɔnɛ. Kä mɛ dan wun ti goy goy mɛ dan. Kä SPLA. Ci situation ɛmɛ ca bä lät kɛ mɛ cɛ kɛ change cikɛ la bo̱c nyuur kɛ ni raan thiäŋ la kɛ thil kɛ jɛ. Bol Kɔŋ ram mi dee guic mi dee change situation. Ca change situation. Ŋam dee par Bol Kɔŋ. Kar kɔn diaal kɔn te kä Jubɛ ni bur kuën ni kɛ yɛ ŋa̱cä kɛ te change kɛ situation. Cɛ kɛ jakä bo̱c. Bo̱c situation change ya bi guel ya bi la buɔcɛ kärɛw. Ya bi kual bi la cuɛr. Ya bi la ram bum lɔc bi gɔaa. Rɛw ti ŋuan ti change kɛ naath kɛn situation change ji̱. Ja ji̱ kɔ bi la different person. Ci liŋ dee bi jiö wala ya ki ŋa mɛ bɛ ti thin for his life ɛn jɛ ram mi nan in gɔaa ni jɛn for dee ci ti dee la ram mi jiɛ ti ti pany dee na kɔa dee change situation. That's why käm ni raan mi mɔ wut rɛy situation ni biɛ ŋa̱c ŋa mɛ wut rɛy situation ni mi ci ɣɔw tɛɛ riɛk la ŋa̱c kɛ wut kɛ riɛk. Jɛ la bun wärä wut la ba ŋi̱i̱c rɛy riɛkä. Kä Gaa-jiök ciek mä wut pany wa ŋi̱i̱c rɛy riɛkä. Ciek mä wut pany la wa ŋi̱i̱c rɛy riɛkä. Ciek bum lɔcɛ ma dɔŋ lɔcɛ bum ɛ tet la wa ŋa̱c mi ɛ tɛɛ riɛk. So jiɛn dee lar yɛn nɔnɔ bia ŋu lɛl. Bia tɛn i̱ mɔ ŋa attack ɛn cɛ diɛɛr kɛ bi attack bɛ kulɛ ca nɛ bɛ nɛ rɛ pany bɛ ku dit rɛ pany attack ŋa̱c jɛ. Ko I'm going to the detail, I'm going to deep kä wunɛ nɛ ti ka this. Wa ji̱ go̱r ŋa̱ckɛ duɔ̱ɔ̱m ba ilut kɛ ji̱. Ŋa̱ckɛ duɔ̱ɔ̱m ba naŋ ni ji̱ ti kä Jubɛ, ŋa̱ckɛ duɔ̱ɔ̱m ba ilut kɛ ji̱ ti kä Kenya, ŋa̱ckɛ duɔ̱ɔ̱m ba jiäk ni ji̱. Raar ci bur kɛn ji̱ ni ŋa̱c duɔ̱p kiɛn. From cam jiɛc mi tɔt cam jiɛc mi di̱i̱t. Ŋäc ni yɛ ciöt kun kɛn ni wä ni mɛ. Cɔl mi dan tiɛ kɔ jiɔk kɛ last year wun ciöt na kɛn ŋɔ ni kɔ la wä ciöt kɛn ŋɔ wä ni mɛ. Lok na ni wä ni nɛ bi dhɔrɔ bɛ ji̱ wä, lakin at this time bi lɛ ni elimination. Thank you. God bless you. Mal kuäär bɛ tekɛ kɛɛl.